Вай Зулхьиджа бутт тӀекхаьчча, алхьамдулиллахӀ. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн беркате бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьаж дечаьргара хьаж къобалдойла, гӀурба дечаьргара гӀурба къобалдойла. ТӀаккха Ӏамал ечаьргара сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏамал а къобалйойла, вайн ма-хаъара, и тӀедогӀуш долу 10 де сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долуш денош юкъера уггаре 10 деза де ду кхуьрш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, окху 10 ден чохь йина йолу Ӏамал уггаре а гӀолехь йолуш йолу Ӏамал ю аьлла. Зулхьиджа тӀекхаьчча хилча, вайн уже Ӏийд де билгалдолу вайн. Ӏийд де, тӀаккха вай иштта дӀадахча, рузбан дийнахь хуьлу вай. ТӀедогӀуш долу рузбан дийнахьа, яра рузбан де а доцуш, тӀедогӀуш долу рузбан дийнахьа вай Ӏийд де хуьлу вай. ТӀаккха цундела вайн ма-хаъара, и денош тӀекхаьчча уггаре а чӀогӀа йолуш, уггаре а билгал йолуш йолу суннат Ӏамалшаха иза такбир ду, вайн ма-хаъара. Такбир а яра 10 де тӀекхаьчча дуьйна дахьа, и Ӏийд ламаз хан тӀекхаччалца, я Ӏарафа де дӀадаллалца, вай такбир дар суннат ду. Ламазаш тӀехь мухӀли чӀагӀдина ду иза, вуьшта такбир дар суннат ду. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد бохуша, такбир дар суннат ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара, гӀурба дан ният долуш волу, и гӀурба тӀехь долуш волу саг, и гӀурба дан дагахь а иза валехьа, цунна мас а, мекх а, чо а дӀабаккха ца магар а, тӀаккха мӀара дӀаяккха ца магар а деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь. Цундела иза лардан деза ша гӀурба дан лууш волу саго. ГӀурба дан лууш волу саго, хьаж дечо иштта-уьшта а лардо иза, гӀурба дан лууш волу саго, иза хӀусамдена тӀехь ду шуна, берашна тӀехь, зудчунна тӀехь дац и хӀума. Зулхьиджа деноша марха кхабар, Къуръан дешар, зикр дар, Дела хьахор, ламазаш дар, суннаташ тӀехь савалар, и мел йолу Ӏамал АллахӀана дукха езна Ӏамал ю шуна иза. Бусулба саг, масала, мархи баттахь 10 ден чохь къа муха хьоьгу вай? Лайлатул-Къадр лаца гӀерташ, масалан, боху вай. Иштта сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долу деношах уггар деза 10 де ду кхера, 10 де. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина и Ӏамалшаха, масала, марха кхабар, Ӏарафа дийнахь марха кхабар, хьаж деш воцучунна дӀадахана долу шарра, дӀадахана долу шарра къиношна гечдо цо аьлла, цхьана шарна дина долу къиношна гечдо цо аьлла. Цундела и яра денош деза денош ду шуна. Шарахь цхьа Ӏузбе догӀуш дац шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна яйчул заманаш юй, ниӀмате заманашах зама ю шуна яра. АллахӀ Дала вайгара Ӏамал собар деш, вайгара къахьегар собар деш денош ду шуна ерш.